Чӑваш Енри ресторансемпе кафесенче, хупахсенче кальян туртма чарнӑ. Ҫакна республика Пуҫлӑхӗн хушӑвӗпе коронавируса сарӑлма парас мар тесе йышӑннӑ. Анчах та ку йӗркене пурте пӑхӑнасшӑн мар. Ҫакна пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ те курса ӗненчӗ. Манӑн ӗҫтешсем Шупашкарти Мускав районӗн администрацийӗ йӗркеленӗ рейда хутшӑнчӗҫ. Каҫхи тӑхӑр сехет ҫурӑ. Мускав районӗн администрацийӗнче тата полицире ӗҫлекенсем каҫхи рейда тухаҫҫӗ. Пӗрремӗш чарӑну Толстов урамӗнче вырнаҫнӑ кафе пулчӗ. Унта кӗнӗ-кӗменех тӗрӗслев ушкӑнӗ кальян мӑкӑрлантаракансене асӑрхарӗ. Камерӑна курсанах каччӑсем хӗрӗсене хӑварса пӳлӗмрен тухса шӑвӑнчӗҫ. Сӗтел хушшинче тӑватӑ ҫынтан ларман пулнӑ пулсан унта сакӑр ҫын ларатчӗҫ. Вӗсем пире курсанах тухса тарчӗҫ. Тата кунта вот кальян туртма юрамасть указ тӑрӑх. Халӗ вара актив тӑватпӑр та пирӗн каран суту-илӳ енӗпе ӗҫлекен секторсем унпа хутсем пуҫтарса суда тухаҫҫӗ ҫак кафене хупасси пирки. Кунта ӗҫлекенсен тӗлӗшпе акт ҫырнӑ хыҫҫӑн тӗрӗслев ушкӑнӗ Миттов бульварӗнчи пӗрремӗш ҫуртра вырнаҫнӑ кафене ҫитрӗ. Унта патшалӑх ҫирӗплетнӗ йӗркене пурте пӑхӑнса ӗҫлени палӑрчӗ. Ҫак урамрах вырнаҫнӑ тепӗр кафере вара тӗрӗслекенсем ташӑ каҫне лекрӗҫ. Пандеми вӑхӑтӗнче ҫакӑ йӗркене пӑсни шутланать. Маттӑ-Залка урамӗнчи вунвиҫҫӗмӗш ҫурт путвалӗнче вырнаҫнӑ кафере те Саккуна пӑхӑнманни куҫ умӗнчех. Сӗтел ҫинче ларакан кальяна хуҫа ҫав самантрах пуҫтарчӗ пулин те ун шӑрши ниҫта та сӗвӗрӗлмен. Тата кунта ӗҫлекенсем маска тӑхӑнмалли пирки илтмен те тейӗн. Ҫывӑхри вунпӗрмӗш ҫуртра тӗпленнӗ кафере те кальян шӑрши тӑрать. Туртмалли хатӗрсем те кунтах. Унсӑр пуҫне хупахра ӗҫлекенсем администраци специалисчӗсем асӑрхаттариччен маска тӑхӑнмаллине чухласа та илеймерӗҫ. Халь эпир кунта кӗрсе тӗрӗслерӗмӗр. Кальян туртнӑ шӑши пур. Нумай пулмасть туртса кайнӑ пуль-ха кунта килнисем. Ҫавӑнпа та эпир малашне те кунта килсе тӗрӗслетпӗр, асӑрхатпӑр. Йӗрке пӑсни пулсан эпир акт ҫыратпӑр. Маттӑ-Залка урамӗнчи вуннӑмӗш ҫуртӑн путвалӗнче вырнаҫнӑ кафене вара тӳрех лекме май килмерӗ. Алӑксене шал енчен питӗрсе илнӗ. Анчах та сывлӑш уҫӑлтаракан пӑрӑх тӑрӑх урама кӑвак сӗрӗм явӑнса тухать, шӑв-шав та илтӗнет. Ҫавах та полицире ӗҫлекенсем пулӑшнипе тӗрӗслев ушкӑнӗ кафене кӗме пултарчӗ. Кунта кашни сӗтел ҫинчех кальян ларать, залра кӑн-кӑвак тӗтӗм явӑнать. Кальян туртма юраманне пӗлсех хӑйсен килекен ҫынсене вӑрттӑн кӗртсе турттараҫҫӗ. Ҫавӑ шутлатӑп, тоже лайӑх мар япала. Пӑхса тӑрсан кунта ӗлӗкхилле каласан пуртӑ ҫакма пулать, курӑнмаҫҫӗ ҫынсем, питӗ хытӑ туртаҫҫӗ кунта. Кашни ҫӗре ҫинче кальянсем лартса тухнӑ. Манӑн шутпа ку кальян кафене хупас пулать. Мускав районӗн администрацийӗ халӗ кашни кунах ҫакӑн пек рейдсене тухать. Йӗрке пӑсакан ресторанпа кафе ертӳҫисене яваплӑх пирки аса илтерсе саккуна пӑхӑнма вӗрентет. Усал чир пирки манма юрамасть. Юпа уйӑхӗн вӑтӑрмӗшӗнче вара кальянсене апатлану вырӑнӗнче пачах та усӑ курма чаракан федераци саккунӗ вӑя кӗрет. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Алексей Енейкин, Владимир Синдеев.